Tassaapput unammisut malinnaaffigilikkavut, tassaapput K-33 Qaqortuminngaanneersoq aamma Nagdlunguaq Ilulissaninngaanneersoq. Uani unamminermi aallartilersumi Ilulissat timersortarfianinngaanniit malinnaaffigisassatsinni. Uku tassaassagunavipput sapaatiuppat bronzennanniunnermi imminnut unammisussat. Tassa Nagdlunguaq inuusuttunut GSS U20-nut ajugaanikuupput. Taamatuttaarlu aamma K-33 GSS U20-nut ajugaanikuullutik, kisianni unamminerit ingerlatillugit GSS U20 makussigaluttuinnarlutik, pikkorissagaluttuinnarlutik bronzennanniunneq taanna angunngilaaginnarpaat, kisianni kingullertigut inersimasunut iligiinnut assorujussuaq unammillerluaqattaarput. Taamaattumik arnat ullumikkut unammineranni pointitigut inissisimaneq takoqqaalaassavarput. Tassa uku unammilersut imminnut nikingarussuanngillat ullumikkut unamminissat sioqqullugit. Nagdlunguaq minus 12-imik isertitsinerit isertitsiffigineqarnerillu nikingassutaasa inissinneqarnerani taamatut pingajuattut inissisimapput. K-33 isertitat isertitsiffigineqarnerillu nikingassutaat ilanngukkaanni målinik marluinnarnik Nagdlunguaminngaanniit appasinnerulaartumik inissisimapput. Kisianni aamma maluginiagassaavoq K-33 aajuna. Kisianni Nagdlunguaq aatsaat pingajussaa uani unammilerpoq unammisaqattaarnermi. Kisianni K-33 saatitsingaatsiarnikuuvoq. 90-eqarnikuupput. Uani 90-eqarfigitinnikuupput, 76-inik namminneq isertitsitillutik. Arnat isertitsinerpaartaat aamma ilanngullugit takulaariarutsigit. Tassani aamma maluginiagassaqarpugut tassa isertitsinerpaamik tullersortaasoq Aana Pipi Knudsen. K-33-minngaanneersoq. Maannamut katillugit 21-nik isertitsivoq. Taava Nagdlunguaminngaanneersoq Tippu G. Rafaelsen. Maannamut ullumikkut unamminerit sioqqullugit 17-inik katillugit isertitsivoq. Taava aamma Mia Egede Rasmussen aamma Najannguaq Vatsalain. Taakku aamma unamminermi kingullermi peqataaffigisaminni assut isaatitsilluarnikuugamik pingaartumik Najannguaq titarnerup killinganut periarfissarsititaqattaartuartorujussuullugu. K-33 arsarnikuugami taamaattumik ullumikkut takujumaarparput taakku arsartut eqqaaneqartut uani unamminermi qanoq sunniuteqartigiumaarnersut. Tassa kissassereerlutik maanna aniartorput. Erniinnannguarlu tassa persuarsiuffiusumik iseriartussapput. Aap, tassa, uanga malinnaasimasutit eqqarsartaasera eqqarsaatigissagaanni målimiittuusut nikingassutaariaannaasinnaasutut nalilerpakka uani unamminermi pissutigalugu Susie Larsen arsarluaqattaartorujussuunikuuvoq unamminerit pingasut ingerlanneqarnerini, taannalu aamma iluatitsinngitsuullattaaleraangat paarlatsissamaataa aamma iserluartorujussuusarluni. Illuatungaani Nagdlunguup unamminerni marlunni målimiittoqarnera qiviaraanni ukuninnga K-33 målimiittunut sanilliullugu appasinnerulaarsoraara, målimi inissisimasarnera. Taanna imaassinnaavoq uani unamminermi aalajangiisunut ikuisinnaasoq. Assersuisut ikiuinissaat uani aamma pingaarutilikulerujussuuvoq. Uani unamminermi aamma dommeriusussaq seks inuusuttuinnarput, Louis Mikiki, kiisalu Isak Motzfeldt Skovgaard, 17-inik 18-inillu taamaallaat ukioqarput. K-33-minngaanniit arsartussapput. K-33 arsartui siulliullugit ilisaritinneqarput. Nummer 3, Julia Kuller Knudsen. Nummer 4, Naja Rosvig Davidsen. Nummer 5, Erika Petersen. Nummer 7, Erik Lund. Nummer 10, Ejler Bibi Knudsen. Nummer 11, Lulu Marie Kyed Meyer. Nummer 13, Naja L. Wetterlein. Nummer 14, Susanne Buch Sporheim. Nummer 15, Bolle Motzfeldt. Nummer 16, Maja Motzfeldt Skovgaard. Nummer 18, Mia Egede Rasmussen. Nummer 19, Gunvor Adolfsen. Uani unamminermi K-33 arsartussai taamaalillugit ilisaritinneqarput. Taava tulliullugit ilisaritinneqassapput ullummiut arsartui ukua K-33 peqataani aqutsisui ilisaritinneqareeriarmata. Arsartussapput nummer 2, Peter Olsen. Nummer 3, Laura de Kamp. Nummer 4, Nivi Siegstad Sandgreen. Nummer 5, Annie Mohr Larsen. Nummer 7, Louise Berthelsen. Nummer 8, Tipuki Rakas. Nummer 9, Angelina Reimer. Nummer 11, Amma Nummer 12, Kirsten Ellemann. Nummer 14, Amma B. Nummer 16, Lulu Rose Jensen. Nummer 7, Lulu Rose Jensen. Aamma immaqa Marianne Stefani. Sisimiormiuupput taakku sisamat. Marianne Stefani. Suleqatigiiffik Nuuk aamma peqataaffigisarnikuuaa. Ullumi peqataani atsisui ilisaritinneqarput. Aamma Isak Motzfeldt Skovgaard. Nakutiffisoralugu Jørgen Svane. Immaqa aamma taakku kalaallisut oqaluttuut tusarnaalaartarumaarpai Juulup. Pissanganaarpoq aamma uku inuusuttunnguit ila dommerit siunissami aamma iluaqutaangaatsialertussaassagamik uani unammersuarneq misilittaaffiungaatsiartutut tigusimassuaat pinngitsuunngivillugu. Kisianni tassa ukua dommerit inuusuttunnguit dommerit naliliisartuata Jørgen Svanep assut nersualaarpai. Ullut tulliuttut pissanganarumaarpoq unamminermi qanoq ittunit dommeriutinneqarumaarnersut. Unammersuarnerni dommerioqqaataa. Aap. Inersimasuni taama ukiukitsigalutik tassa dommeriupput. Pissanganaq målinik ingerlatasut marluk taamaallaat imminnut ungasissuserivaa pointit assigiipput taava uani qanoq aallartikkumaarnersut assut pissanganarpoq. Taava isiginnaartunut ilisimatitsissutigilaassavarput, isiginnaarutikkut allagartanngorlugu isertitsinerat allassimaffiat. Uani unamminermi qamanngaartartussaammat Neriuppugut unamminermi tulliuttuni taanna piareeqqikkumaartoq, kisianni eqqaakulaarumaarparput. Uanga eqqartuisoq. Qassernersut. K-33-kkut soorlu aallarteqqaarniartutut isikkoqartut. Aap. Tamarmik aajuku sassarput. Qeqqanilu assersuiniaramik. Nallunnguup. Siulliulluni saassussineq ingerlatilerpaa. Assersuineq 6-0-uunngitsoq 0-6. Tamarmik apalallutik. Nallunnguaq uani unamminermi tassa taartunik atisaqarpoq. Taavalu K-33 taartunik kiateqarlutik Nallunnguarmiut siulliullutik maannakkut tunguarlutik aallartipput. Isersimaqqaartui, aap. Imminnut assamereeriarmata unammineq maanna aallartippoq. Qanormita Nallunnguaq periarfissarsiorniassava? Susie Larsen, K-33 måliini. siulliulluni isersimavoq. Aamma Kamp taannalu Susie Larsenip asserpaa sinaaniilli. Nallunnguaq arsamik aallartitsissaaq. Målimiittuusup attoreernikuummagu una tunioraannut aallaqqaataaniit aallartittuuvoq taamaasillunilu suli sivisuumik tunioraannissamut periarfissaqarlutik. Kertaaq Ingemann Geisler, Ammarissoq Møller. Siorna killingani tunniuteriarneq taluatsinngilaq. Anna Motzfeldt, Lulu Maja Knud Maja. Aila Pipi Knudsen taakkuupput tungataani. K-33 arsartuusut. Nuanguaq Veteran unamminermi siuliani K-33 peqataaffigisaani. Titarnerup killingani periarfissartilluarneqaqattaartoq. Uani unamminermi aamma isersimaqqaartunut ilaavoq. Imaassinnaasoq Mia Egede Rasmussen K-33 pisipaarniarlugu ullumikkut aalajangersimasoq, qarluniluunniit peersimannginnamigit. Aap, tassa unamminimmi ingerlaassarusussaqaat. Illuatungaani aamma Nagdlunguup tippuani anisimaqqaartippaa naak isertitsingaatsiarnikuugaluartoq. Aportaangajavikkaluarpoq Laura Dikam. Menumina Reimer, tunioraannerat sivitsorpoq aamma dommerit tullutik. Ingerlaannaq isertitseriartariaqassapput. Aamma Sakura isertitsivoq. Menumina isertitarsiulleq. Aamma Nummer 11, Amnarissoq Møller. Amnarissoq. Amnarissoq. Qanormita periarfissarsiorniassappat siulittaarpialunnguamik. Susanne Buch Sportsheim. Isertitseriaraluarpoq. Arsaq nipeqqututtoorutigalugu tunniunniarnera kingusinaartoorutigitarrakkaluarpaa aatsaannguaq Kertaaq Ingemann Geisler. Titarneq qaangiullugu tunnartoqarsimammat K-33 arsamik aallartittussanngatsinneqarpoq. Maannakkut minutsit pingasut sinnilaarlugit ingerlareerput. Nagdlunguaq ataaseqaqqalluni siuaqquvoq. K-33 suli isertitsisimanngitsoq. Peter Knudsen. Laura Dikammip aatsaannguaq qunitsilluarpaa kisianni uani arsaarsilluarpoq. 1-1. 3 minut 45 sekunder. K-33, ataaseqaqqalluni nummer 10, Aila Bibi Knudsen. Aila Bibi. Aila Bibi. Østjysk ammarluarpaat. Laura Dikam uani unamminermi siullermeerluni isertitsimmat Nagdlunguaq marloraarpoq. Minutsit 4 sekundit 25 ingerlareersut. K-33 suli ataaseqaarpoq. Laura. Laura. K-33 nummer 5, Anna Petersen, Mette Sørensen, Victoria Martin. Isuuna ammarluaraluarpaat. Uani Aila Bibi Knudsenip eqqumaffigineqarnera taamatut anissarsissutaallattaavoq. Attoqqillanneqarpoq teqeqquaninngaanniit. Nagdlunguaq arsamik aallartitsissaaq. Målit nikingassutaasut pingasunngortissinnaavaat. Aamma marlunngortissinnaavaat. Qeqertaqassuk unammerusussuseqarpalaarluni ullumikkut aallartippoq Qeqertaq Ingemann Geisler. Kisianni seeqquni ippigilaallattaagamiuk aamma takanna aniartorpoq. Taavalu Tippu G. Rafaelsen maannakkut isertinneqarluni. Siusivallaartumik timmineqarsimasoq Melili. Ukkuffiup nalaaniit arsaq aallartinneqassaaq. Naluara aniartornerat utaqqeqqaarneqalaarsimasinnaanersoq. Suu. Annertoqarnerata kingorna aniartoqqaartoqaraluarpoq. Anna. Isertinneqalaarlugu una centimeter ataaseq. Ila. Ilerpasinngulaartuuvoq måli iluisa tungaanut arsaq aallarsimasinnaarpasikkaluarpoq. Louise Berthelsen isertitsivoq. Nallunnguaq aallartittuarpoq. Sukkasuumik aallartipalluttarpoq taavalu. Sukkasuumik saassussineq iluatsinngikkaangat aallaqqaataani tunioraattarlutik. Titarneq qaamillu assersuisoqarpasikkaluarpoq. B-33 periarfissarsiorpoq. Assa. Teqeqqualu inissilluarnerusinnaanngilaq. Marlunnik anisitsinermi una kinguneqartussaarpasikkaluarpoq. Arsaq iseraluarpoq kisianni pisseqqareersoq ajanneqarmat. Dommerit. Nummer 10, Ejla Bibi Knudsen. Ejla Bibi. Aap, dommerit ungataani. Ejla Bibi. Taamatut ukua dommerit inuuseqisut aatsaammi misilittagartusiartuleruttorput. Taamaattumik Laura Dikam minutsini marlunni anisinneqarpoq. Ejla Bibi Knudsenilu uani unamminermi aappassaa isertitsilluni. Tassa dommerit unammersuarnerit sioqqullugit ilisimatitsineraanni erseqqissumik erseqqissaatigineqarnikuuvoq. Pissereersut ajanneqarnerat immikkut eqqumaffigineqassasoq. Unammineq Reimer isertitsivoq. Siullermeerluni. Nummer 9, Malumina Reimer. Malumina. Malumina. Torusussuseqartorujussuarmik Nallunnguaq aallartittoq. Oqarsinnaavugut maannakkut sukataarusussuseqarput. Mateq aallartinneqaqqaalaarallassaaq. Qanormita una tunioraanneq naffiserniassavaat. Ammarluarpoq aammalumi. Suatungaanniit. B-33-minngaanniit isertitsivoq Irina Petrussen. B-33 isertitaasa pingajuat. Nummer 5, Irina Petrussen. Irina. Irina. Tunioraалlutik periarfissat takkunnissaa utaqqilluaqattaarpaat, taama Nallunnguup tunioraattarneri sivikinngillat maannamut. Tippu G. Rafaelsen isertitseraluarpoq Susie Larsenillu. Piareersimalluarpoq. Unammersuartut ningiuat. Ilumut. Aatsaat 48-iusussaavoq. Saa. Anna Motzfeldt. Uunngilluinnartumik periarfissarsigaluarpoq. Apernaammi siornatigut Kaassassuk Maniitsumeersoq siornatigut Nuuk sinnerlugu unammisartuunikuuvoq, maannalu Qaqortumi najugaqarnermini ukiut kingulliit K-33 unammisartuuvoq. Nagdlunguaq imitsit qulingiluaat ingerlareersut arsartunik tamarmiuleqqasut maannakkut periarfissarsiorluni aallartippoq. Målinik ingerlassutaasoq taasinnaavoq. Sakkortunngikkaluarpoq immaqa arsaq nueriasaarsimavoq Susie Larsenimut. Suu aamma. Akunnikkoornarsinnaasarput. Målimiittuusut niuernermut sioqqutilaarlugit arsaq atermut toqqaassinnarluni qummut aallaraangat. Arsap tungaanut niua nikikkaluarpoq kisiannili. Niua saneqqutilaarlugu qummut tamminnermini arsaq iserluni. Kiatinitsigut tigoqqaavallaartoqarnersaaqqusillutik dommerit Juimi Kiki aamma Isak Motzfeldt Skovgaard. Pinnersuussereermata unammineq ingerlaqqippoq. Assa. Atukkusoorujussuuvoq taanna kuikitsigisumik taama sakkortutigisumik måleriartoqarnerput. Nummer 10, Aila Bibi Knudsen. Aila Bibi. Aappassaaniarlunilu inissilluaramiuk. Måli eqqoqqaarlugu ilummut arsaq iserluni. Målinik kiassutaasoq ataasiinnaarujoorniarnersuuvoq. Tippu Rafaelsen isertitsivoq. Uani unamminermi siullermeerluni isertitsilluni. Nummer 8, Tippu G. Rafaelsen. Taamatut ingerlaannassagunik uku unammisut pissangatitsiinnariaapput. Ilaa. Unamminerup naammassiartornerani. Aamma qilanaartuusiullualerunarput bronzennanniunnermi unamminissaminnut. Suanut apulluartorujussuugaluarpaat iserteriaannarlugu iluatsinnagu. Tassa Laura Petrannip arsamik aallarussisarnera. Sukkasuumik Nagdlunguup arsarnerani sukkatsisaataalluartarpoq. Aamma Tippu G. Rafaelsen uani unamminermi aappassaa isertitsisoq. Isertitseriarnissaanut periarfissaatilluartarlugu. Målit nikingassutaasut pingasut minutsit 13-it ingerlareertut. Ammarpaat, aamma ammaqaluarpaa. K-33 assersuinermini iluarsiniagassarput kisianni uani oqaatigisariaqarpoq Mie Rasmussen qeqqani assersuisuni arsaqataagaagami qanoq iligiinnut pingaaruteqartigisoq uku minutsit 14-ingajaat siulliit ingerlareerneranni takullattaavarput. Arnarissaq Møller mianersoqqussummik. Oqaasiinnarmik oqarfigineqareerluni. Uuma pisup siorna taamaasiortoqarmat mianersoqqussummik taamaasiortoqarpoq. Uanguaq. Waterline titarneqaannarlugu tigummineqarpoq. Isuani arsartaraluarpoq Lulu Maria Kymaja aamma massakkut uani isumaga malillugu silitaani qeqqani aqutsisuulluartorujussuuvoq. Sisamassaat. Aila Peter Knudsen isertitsivoq. Nummer 10, Aila Bibi Knudsen. Aila Bibi. Aila Bibi. Målit nikingassutaasut taamaasillutik marluinnaaleqqipput. Isertinneqqalaarpaali. Kisianni inersuarmi isersimasut tamarmik tusaasinnaavaat. Måleqisut taanna tuppallanneq. Minutsit 15-iunnaarput muminnissap tungaanut. K-33 maanna periarfissarsiorpoq. Nagdlunguaq. Aa, Nagdlunguaq. Susie Larsen. Arsaq kaavilluni tunnerani aamma arsartarmaalluni isertitsiffigineqangajavikkoq eqqumeeqqaqqinnaammat. Natermut titarneq ilumut qaangeroorlugu toreerluni isertitsigaluarmat taanna isertikkaluagaa atortussaatinneqanngilaq ilaa tiguneqarneralu pissutigalugu K-33 arsamik aallartittussanngortinneqarluni. Aana Peter Knudsen, uani unamminermi tallimassaa isertitsivoq. K-33, arfineq-aappassuarni nummer 10, Ejla Bibi Knudsen. Ejla Bibi. Ejla Bibi. Målimi kiassutaasoq ataasiusoq, Nagdlunguaq periarfissarsiorpoq. Unali iluatsinngitsoorpaat. Qeqqa Ingemann Karlsleip tunussisoqarpalaartorujussuulluni unamminermut isernerat iseraluareerluni unigallarnera annertunngikkaluamik taamaattoq Nagdlunguup arsarnermini saassussinermut periarfissarsiorniarnermini taqiallaatigilaarpaa. Asseqqumi ataatungaa maannakkut tangiartoqattaalaarpaa aneqqanermini. Unamminermi dommerit tassa tikiluppaat. Kaninnguaq Larsenip Aana Bibi Knudsenip iserteriaraa assarluarpaa. Isertitsisimaneq qiviaraanni Nagdlunguup isertitsisui agguataarluarsimasorujuupput illuatungaani K-33 arfinileraartoq. Taanna qaangerlugu assersuisoqarpoq straffiusariaqassaaq aamma taamatut siggarpoq. Juu, Mikiki. Qaleruttorlugu Aana Bibi Knudsenip arfiniliusumi tallimat isertissimavai. Tippu G. Rafaelsen, pingajussaat. Nagdlunguaq arfineq-pingasoqartikkusersuuvoq nummer 8, Tippu G. Rafaelsen. Tippu G. Tippu G. K-33-miuni Marie Grete maannakkut isersimatinneqarpoq. Anisimagallalaarnerani Mia Rasmussenip Aana Bibi Knudsen oqaluuppaa. Aamma asseriartiffiunnginnerusumik isertitseriartarnissaa eqqartukkat ilagisinnaalluarpaat. Isertinneqqalaarpaat. Irina Petersen isertitseriaraluarmat minutsit 11 sinnilaarlugit amigaataapput muminnissamut. Nagdlunguup målimi kiassutaasut ilaqqulaarsinnaassanerpaat alloraarpallarput. Dommeri uku inuusutsigalutik aqutsilluarput. Taanna. Tassa dommerit ilaatigut 30 sinnerlugit ukioqalernerminni pikkorissinngaatsiartartorujuullutik. Taamaattumik ukua 17-19-iinnarni ukiullit aallartiffiit pitsaavassuk. Borna Motzfeldt alloraarpallaarpoq. Kisianni sakkortuneqarujussuarpasinngikkaluarpoq uani. Kisianni aamma Nagdlunguup assersuisuisa aatsaat dommerit aalajangiinerat assertunngilaat. Målimiittuusarpoq aaginnarlugu. Taanna Motzfeldt isertitseriaraluarpoq. Minutsit 10 sekundit tallimat amigaataapput muminnissamut. Oj. Naatsorsuutigiuminaattorujorujoqqusikkami. Marianne Stephanie. Nummer 28, Marianne Stephanie. Marianne. Marianne. K-33 Team Out. Dårlig beslutning er deroppe lige nu. Når vi får afleveringerne på, så stryger vi lige igennem. Kig på målmanden, lad være med at have så travlt med at skyde. Så skal vi nok få dem i kassen, ikke også? Alle laver fejl. Sådan er det. Nede i forsvaret. Afstanden dernede, I kommer for tæt på forsvaret alle sammen. Træd et halvt skridt tilbage, så er der straffe med tilløb. Okay? Hej. Yes. Nede i forsvaret. Bliv ved med det gode arbejde dernede. Vi bliver nødt til at blive ved med at røre op på otteren der. Ellers så er skuddet simpelthen for godt, ikke også? Glæde på. Kom nu. Tippu G. Rafaelsen, som nammineerninngaanniit qanoq isertitseriarnermi atorneqartigisarnermi takutitsereermat immikkut eqqaaneqarpoq uani K-33 Team timeouternerani. Damian Rasmussenip siunnersuutigerpaluppaa arpalersorsinnarlutik pissillutik isertitseriarnissaminnut assersuisut ungasilliallalaariarlugit arpalersornissamut inassalimminngaanniit aallartittarnissaat siunnersuutigivaa. Aamma taanna isima tusarneruvoq pissutigalugu Alle Bibi Knudsenip ungasittorimmiilluni isertitseriarsinnaavoq taama sakkortutigisoq. Qanillivallaaqattaalaartuulaarpasikkamigit Nagdlunguaq Aalaminngaanniit pukkinnerupput. Tunuarterlualaariarluni immaqa pingasuni allulaariarluni. Sakkortuumik isertitseriarsinnaasaramiuk straffi. Louise Berthelsen minutsini marlunni anisinneqarpoq. Nagdlunguaq nummer 7, Louise Berthelsen, minutsini marlunni anisinneqarpoq. Strafferlunilu Aala Bibi Knudsen isertitseriassalluni takanna piareerpoq. Siulia qulaatilaaginnarlugu isertinnikuullugu una sakkortunerumaamik. Isertippaa. Isertitaasa arfernat. Iligiinni allaataaseq kisimi K-33-mi Aala Bibi saniatigut isertitsinikuuvoq, sinneri tamarmik Aala Bibi Knudsenip isertippai. Apertaavoq, pasikkaluarpoq. Qaangerlugu nikorfanngikkaluarpoq. Suu. Kukkutaralaarpasilaarpoq. Suu. Tippu, qanormigooq? Qularnaatsumik isertitsivoq sisamassaat. Assut iserluarpoq isersimaqqaartuni ilaanngikkaluarluni Tippu G. Rafaelsen. Tippu G. Rafaelsen. Tippu G. K-33-miut målimiittuminnik taarsiipput. Kisianni aamma ukua isertitat kingulliit Nagdlunguup isertitai. Akunnattuunganangajattumik isertarnikuugamik. Ilaana. Suu. Arsaneeriasaaruni. Suu, suu. Lorperuniuk sakukitsunnguamik. Aallartilluaraangami. Motzfeldt Skovgaard. Assigisaqattaartorujussuusarpoq aamma. Aallartilluartorujussuuvoq aamma Laura Dikam. Suu, isertitat marluinnaagaluit kisianni Nagdlunguup tunioraannerani aamma sukkasitsitseqataasarami. Taamaalillutik isersimanera Nagdlunguamut uani unamminermi isumalerujussuuvoq. Målit nikingassutaasut sisamat. Minutsit arfineq-marluinnanngornerini immikkoortut siulliup naammassineqarnissaani. Assiivoq aamma ataaserpaa. Arsaarluaraluaramigit. Ulapilersoorput. Suu. Tamarmik. Aamma arnap sukkassutsinik takutipilooqqilaaramiuk nueriasaarami tunniussisussamut. Arnarpoq Egede isertinneqarsimavoq Nagdlunguami. Minutsit arfinillit sekundillu qulit amigaataapput muminnissamut. Målit nikiassutaasut sisamat mummilernermi Nagdlunguup ilasinnaassanerpai. Una arsaq qannaaleraluarlugu Pilunnguaq Olsenip avunerivaa. Ata. Inissilluangajavippaa. Unami qanoq naammasseriarniassavaat. Kingusinaarfigalugu tigumminerusuugunik Arnarpoq Egedemut una kinguneqanngilluinnaqqissaarpoq. Tunuani tigummileramiuk naggataatigut. Assaasukkaa ajunaqi. Arnarpoq Egede arsarlu sapangillugu. Arsartartugamimi isikkaminik attoqqaaraamiuk. Qimapallukkaluarai assaa. Ilulissarmiutoorlugu ingerlasoq. K-33 periarfissarsiorpoq. K-33 illu Maria Grebe uani unamminermi siullermeerluni isertitsivoq. Målit nikiassutaasut pingasuulerput. Assersuisut apujaarnagit Nagdlunguup uani unamminerup aallartinnerani periarfissarsiorneq sivisooq atorlugu tuniorartarnini kataamiallalaaqqavaa maannakkut. Nanumineraima. Iserteriakkanilu iluatsinnagu. Arnarissumik ilariama tassani anisinneqarsimanerama malunnalaarami. Arpaqataallualaartarpoq silataani arsamik tunioraannermi. Minutsit pingasuinnanngungajalersut, målit nikingassutaasut pingasut. Qanormita. Assersuinerminni tigummillualeqqavaat minutsit kingulliit. Uanili Pilunnguaq Olsen imminut periarfissiulluarpoq. Nagdlunguaq aqqaneq-marlunngortillugu isertitsivoq nummer 2, Pilunnguaq Olsen. Pilunnguaq. Mumiluinnarmi målit nikingassutaasut ikilisiallaqqilaarsinnaassanerpaat. Kira Bielemann. Kira Bielemann. Illuanut nikeriarunnermini, illuanut nissuminik siaarsilluarnermiut. Una isertitsilaaruarneq atornerluarpaa. Taava målit nikingassutaasut tallimanngortissinnaassanerpaat. Minutsit pingasuinnaapput muminnissamut. Assaasukkami taanna. Laura de Kam muminnissap qanilliartornerani minutsini isersimaffigisamini assut arsarluarpoq. Nummer 3, Laura de Kam. Laura. Laura. Aamma assersuinermi paarsilluarpoq Laura. Isuanut Borna Motzfeldt tunniussillualaavippoq. Taamaasilluni tuneriagassaq nikorfasoq tulleq qaangerlugu. Taamatut ataatsimik ataaseq qaangiinnarallarlugu isuanut Inissiineq assersuisut ilaannut akunnattoortitsisinnaasarami taanna K-33 aatsaannguaq iluatsippaa. Ivik Lund K-33-mik isertitseqqammerpoq. Maannaluunniit Maria Køgh Meyer isuata tungaani inissisimasarfimminut pivoq. Maannalu isertitseriarluni, isertittuuluni. Iniminut pivoq aat. Suu. Taamatut. Minutsiinnanngulerpoq. Målinik kingassutaasut pingasut. Aamma K-33 isertitai amerlarujunngillat. Suu. Immaqaluunniit amerlakuluunngillat. Aap. Paasinarnerussanerlugu taqqavanermiuna. Sooqaqa. Humilivinnermi målit nikingassutaasut marluinnanngortissinnaassanerpaat, sekundit 30 tinorlugit piffissarivaat. Piffissaq taanna tamakkerlugu tunieraaterusaarsinnaanngillat. Tassa, ja, ja. Aana Peter Knudsen isertitseqqippoq. Minutsini 30 siullerni isertitaasa arfineq-aappaat. Tassaqarniarnerput uani unamminermi. Seppo G. Rafaelsen, ei, tunniussilluarpoq, Ragnar Borg Piilu isertitsivoq. Arnakulak arsaannartanngilaq. Uu. Tassalu minutsit 30 siulliit ingerlareerput. Minutsit 30 kingulliit pissanganaannariaapput uani unamminermi. Minutsit qulit missiliorlugit oqaloqatigeereeriarpata Ilulissat Mersortarfianiit piareeqqissaagut maanngaanniit nipangerlulaariarluta.